Llongyfarchiadau mawr iawn. Diolch yn fawr. Ges ti gymoliaeth wych yn y pafiliwn fyna. Sut oedd hwnna'n teimlo i glywed yr geiriau mawr yn dod o eiriau'r geiriad? Wel, yn hyfedd iawn, do ddim yn teimlo fel yn waith fy hun, a po fi'n gwrando ar feiriadur rhywun arall, ond na, achos oedd o mor dda o'n i di syni. Ie, a chi'n deulu o drafodwyr, dwi'n clywed, oedd Mared y chwaer wedi dod yn drydydd. Do. Sut nath chi ymateb bod ti wedi dod yn gyntaf, bod ti wedi trechu hi mewn ffordd? Wel, na, oedd y ddwy yn hapus iawn, de. Oedd hi'n gwybod chydig bach o flaen llaw, felly doedd o'n gormod o sioc. Fenni. A o'n nhw'n sôn ychydig mai bod y drama di'n cymaru afal Efa a chwmni Apple. Ti'n lle glir ychydig bach? Ie, wel, nes i mewn ffordd selio ar drama ar y syniad a'r delwedd bod yr afal gwenwynig yma yn cysylltu efo cwmni Apple dan i weld sydd mor boblogaidd fewn y byd technoleg heddiw. A bod fi di iwsio'r symbol yna mewn ffordd i gynrychioli pa mor sydyn a pa mor pwerus ydy technoleg yn y byd ni heddiw. A wnaethon ni glywed ychydig bod Manon Steffan Ross wedi cymaru dy waith di a drama tŵr gan Gwenlyn Parry. Ti'n cytuno? Sut wedyn? Wel, swn i'n deud bod o'n cymharu yn y ffordd mae dair cenhedlaeth a mae yna hogyn a mae yna hogan a sut mae pethau newid yn ei oedranna nhw. Ond digwydd bod o'n i ddim wedi darllen y tŵr cyn sgwennu'r drama. Wrth gwrs, o'n i'n ymwybodol a wedi darllen ei, dwi'n gweld y cysylltiad ynddo, ond eto dwi'n meddwl bod o yn hollol wahanol yn y ffordd dwi mewn ffordd yn zoomio mewn i ymateb gwahanol genedlaethau i, mewn ffordd i'w chwyldro mawr. A pam wyt ti'n sgwennu dramau? Pwy yw dy ysbrydoliaeth ti? Pa awduron wyt ti'n edrych yma? Wel, o ran dramau, dwi'n licio dramadwyr abswrdaidd, Beckett, Ionesco a wrth gwrs wrth y modd efo gwaith Ale Jones Williams yng Nghymru hefyd. Gyda flwyddyn olaf nawr yn Coleg Meirion Dwyfor, beth yw'r bwriad wedyn? Wel, dwi'n gobeithio os ydy'r aroliadau yn mynd yn iawn, mynd i studio Ffrangeg yn Rhydychen a cer ymlaen efo sgwennu a theatr. Llongyfarchiadau mawr. Diolch yn fawr. Diolch.